Радж, о чем ты думаешь? Где ты? Там. Иди сюда. Куда? Ко мне. Зачем? Так. М? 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 М. Ты не смотришь на меня. Ты смотришь на Луну. Радж. Нет. На облако. Отчего ты грустишь? Отчего ты вместо Луны видишь черное облако? Ты не можешь мне сказать? Тебе я все могу сказать. Рита. Мы не виделись 12 лет. Верно. Многое изменилось за 12 лет. Это же сказал мой опекун. По-моему, это не так. Ты же видишь, дружба наша осталась прежней. Он сказал правду, Рита. Ведь ты обо мне ничего не знаешь. Не знаешь, чем я занимаюсь. Не знаешь, кто я такой. Как я живу. Ты совсем ничего не знаешь. Я ничего не хочу знать. Я знаю одно. Ты — это ты. И я люблю тебя. Рита, какая ты хорошая. Какой ты ребенок. Ты сам ребенок. Дикарь. Хорошо, пускай. Вон она. Луна. Угу. Смотри, улыбается. О, ведь скоро день моего рождения. День рождения? Да. Сколько тебе лет? 20? Разве ты не знаешь, что у девушек нельзя спрашивать об этом? 21. Нет, на нас смотрит. Кто? Луна. दम भर जो उधर मुँह फेरे दम भर जो उधर मुँह फेरे ओ जिंदा मैं उनसे प्यार कर लूँगी बातें हजार कर लूँगी दम भर जो उधर मुँह फेरे वो चंदा मैं उनसे प्यार कर लूँगी बातें हजार कर लूँगी करता है प्यार के सजदे दिल करता है प्यार के सजदे और मैं भी उनके साथ चांद को चंदा रोज ही देखे मेरी पहली रात हो मेरी पहली रात बादल में अब छुप जा रे ओ चंदा मैं उनसे प्यार कर लूँगी बातें हजार कर लूँगी दम भर जो इधर मुँह फेरे दम भर जो इधर मुँह फेरे ओ चंदा मैं उनसे प्यार कर लूँगा नजरें तो चार कर लूँगा मैं चोर हूँ काम है चोरी
मैं चोर हूँ, काम है चोरी, दुनिया में हूँ बदनाम। दिल को चुराता आया हूँ मैं, यही मेरा काम हो, यही मेरा काम। आना तू गवाही देने ओ चंदा, मैं उनसे प्यार कर लूँगा, नजरें तो चार कर लूँगा। दिल को चुरा के खो मत जाना, दिल को चुरा के खो मत जाना, राह न जाना भूल। इन कदमों से कुचल न देना मेरे दिल का फूल हो, मेरे दिल का फूल। ये बात उन्हें समझा दे ओ चंदा, मैं उनसे प्यार कर लूंगी, बातें हजार कर लूंगी। दम भर जो इधर मुंह फेरे ओ चंदा, मैं उनसे प्यार कर लूँगा, नजरें तो चार कर लूँगा। दम भर जो उधर मुंह फेरे, Если ты сделаешь еще один шаг, лодка опрокинется. Что же делать? Ну и пусть опрокинется.